Take care, folks. Hans Andreas Djurhuus. Myndin av honum. Nú fari eg at lesa rottusøguna. Rottan. Eina ferð var ein rotta, og hon hevði holu sína inni undir eini skúlagrund. Og Hans Andreas Djurhuus meinar nokk í Sandavági, har hann var lærari, har eg gekk í fyrsta og øðrum flokki, á tí skúlanum, hann hevur verið lærari á. Eg byrji umaftur. Rottan. Eina ferð var ein rotta, og hon hevði holu sína inni undir eini skúlagrund. Hagar dró hon epli, fiskaslógv, nú og tá ein høsnar- ella dunnuunga. Tó tað hendi heldur sjáldan, og annað, ið hon nú kundi fáa fatur á, so har hevði hon oftast nóg mikið etið. Og hendi tað tó viðhvørt, at trot var á tí slagnum, so var vegurin vísur upp á skúlaloftið, tí har var gongt, tí gongt var har hagar millum skins og hold. Hetta høvdu teir, ið bygdu skúlan, ikki ætlað, og kennarin, tað er gamla orð fyri lærarin, ið var ein hálvgamal piparsveinur, løgin og knarrutur, tað var Hans Andreas, sum allir piparsveinar, visti ikki av hesum. Men rottan, ið var úti um seg og brúkti eyguni, visti tað. Skúlaloftið fleyt ikki við mjólk og hunangi, eins og kánan á sinni, men har var tó altíð so frægt, at tað kundi metta eina svanga rottu, tí hon kravdi ikki so mikið. Á nei, hon var hjartans fegin við at sleppa at jagla einar gamlar dansskógvar. Satt at siga vóru teir heldur berligir, tó altíð frægari enn at grifla petti. Grifla petti, tað kann betýða krita, haldi eg, ella nakrar skrivipennur og bukseknappar, ið kendust væl so harðir undir tonnunum, tó hetta slagið eisini gleið niður. Hetta var heldur turrur kostur, tó rottan hevði lært at vera tolin og taka hvørt við øðrum, sum jú er tann stóra dygdin, ið fáur er mentur at læra. Tað kundi nú eisini viðhvørt henda, men tað var bara viðhvørt, at henni eydnaðist at seta tenninar í einar nýsmurdar, spildurspænandi nýggjar svartar skógvar, og tá jaglaði hon av øllum alvi, gav sær neyvan stundir til at vita, hvussu smakkaði, tí blanksvert og legur er eins gott hjá rottu sum siropur og breyð hjá smábørnum. Kennarin, lærarin, ætlaði sær at fríggja og hevði tí fingið sær einar fínar dansiskógvar av betra slagi. Teir vóru so svartir og skínandi, at hanarnir fóru á flog, bert um teir bóru eyga við teir. Kennarin sat leingi og hugdi at teimum, meðan hann mutlaði innantanna: Skoytir Marin Katrine ikki um meg, tá hon sær meg í hesum, so er hon býtt og ikki verd at vera tað, hon er. Hon var einkja, henda sama Marin Katrina, og ljósmóðir í bygdini. Kennarin fór upp á loftið við skónum og sett teir innar við skjøldrin og gekk so eina løtu og mólað upp. Her skuldi umskipast. Her skuldi gerast kamar, stórt kamar við tveimum songjum. Har skuldu tey bæði, hann og Marin Katrina, sova. Og hann gníggjaði sær í hendrunum, so sum kennarar, altso gamla orð fyri lærarar, eru vanir at gera, smílkaði smárliga og fór oman aftur í stovu sína. Hetta var jólaaftan, og fyrsta jóladag ætlaði hann sær skógvarnar og bera fram bønarorð síni. Yrkjarar og aðrir býttlingar yrkja og babba um, hvussu rúmsøtt fuglur og onnur djór hava tað jólaaftan. Men høvdu teir vitað, hvussu ein rotta kann hava tað hesa hátíðarstund, so hugsi eg, teir høvdu hildið gák og spart nógv blekk og pappír, sum so kundi brúkast til okkurt annað, ið var hentari og betri. Tí mangar eru tær rottur, ið lata lív í hesum tíma, vegna tess menniskjurnar krógva og fjala alt etandi so væl, at tær neyvan sjálvar finna aftur á tað. Rottan undir skúlagrundini leið hungur. Hon sat og kúrdi inni á botni í holi síni og var so svong, at hon neyvan var ment at hugsa um mat. Hon var hálva vegna ætlað sær at seta á halan, men var komin burtur frá hesum. Halin mátti í hvussu er vera goymdur til jólamorgun. Hon hoyrdi kennaran ganga og trumma aftur og fram eftir loftinum. Hvat ólukkan man hatta spøkilsið gera har uppi, hugsaði hon. Nú gongur hann helst og leitar eftir buksuknøppum og griflabettum. Men hann kann gott spara sær tann ómakin. Eg havi longu verið har uppi, har er einki. Umsíðir var hvirft av loftinum. Rottan fór at pjaka sær upp millum skins og hold. Tað gekk heldur trupult, tí hon var so kraftarleys. Men hann, ið heldur á, vinnur fram, og rottan vann vegin upp á loft. Gapandi tómt var har uppi, og so reint og slátt, at hon var um at fáa ilt fyri hjartað. Ikki so mikið sum eitt hálmstrá at hóma. Mánin skein gjøgnum takvindeygað. Hann blunkaði og smílkaðist og sýntist at vera í góðum hýri. Jú, tað kann saktans vera kátur, helt rottan og skeitti upp í vindeygað. Tær nýtist hvørki vátt ella turt, segði mánan. Tú ert altíð mettur. Ó, hevði eg bara verið sum tú. Rottan vendi sær móti skjøldrunum. Ó nei, ó nei. Hon fekk seg neyvan at trúgva sínum egnu eygum. Har stóðu einir danskaskógvar og skinu og strálaðu í mánalýsinum. Nú sýntust teir at vera, og nýsmurdir vóru teir. Hon sleikti sær um trýnið, og vatnið rann úr tonnum á henni. Lukka fati tykkum, sum tit eru fittir, segði rottan. Eg hugsi at fara at bíta í tykkum. Ger ikki tað, svaraði skógvarin. Kennarin eigur okkum, og hann skal brúka okkum í morgin, tá hann fer at fríggja til Mary Katrinu. Nerta ikki við okkum, hoyrir tú. Rottan setti seg reyvina, so bilsin var hon. Ætlar hann sær at fríggja? spurdi hon. Og hon Mary Katrina, hvør er hon? Hon er ljósmóðir, søgdu skógvarnir. So er hon tað? Ja, eg kenni hana ikki, men eg eri so ræðuliga svong, at eg ikki kann stýra mær longur, og nú bíti eg í tykkum. Tað gelti og knarraði í skóginum, tá rottan beit í tær, men tað legði hon einki lag í. Um kennan fekk krakk ella afturstig, tað rakti hana ikki. Nú skuldi verið etið. Og hon jaglaði, jaglaði, gnagaði og gróv. Á, sum hetta smakkaði væl. Henni tókti, at hon ikki hevði fingið betri bita í lívinum, og nú var best at eta nakað væl niðurfyri, tí nýsmurt levur var ikki hvønndagskostur, nei, so sanniliga var tað ikki tað. Og hon át og át og ansaði ikki eftir, hvussu tíðin rann. Kennarin lá í song síni og hugsaði um Mary Katrinu og giftina. Hann hoyrdi hetta gnarrið og knarrið uppi á loftinum, men gav sær ikki far um tað. Hann minti seg á bønarorðini, ið skuldu framberast í morgin. Tey vóru bæði long og tvørlig. Skógvarnir vóru tað seinasta, ið vóru honum í huga, tá hann sovnaði. Á, teir deiligu skógvar. Náttin var meir enn liðin hálv, tá rottan gavst, og tá hevði hon etið eitt fitt petti av báðum. Tað turrasta og harðasta skoytti hon ikki um. Hon legði bert eftir tí mjúka og leskiliga, tí ið var væl smurt og lætt at tyggja. Tað var so hon raggaði. Hon var mett og væl sett og slapp sær niður aftur í holuna, og har sovnaði hon í stundini. Kennarin var alt annað enn fegin, tá hann mánamorgun sá tað herverk, rottan hevði gjørt. Og henda dagin fríggjaði hann ikki til Mary Katrinu, og tað gjørdi hann heldur ikki seinni. Orsaka. Hann gekk og hugsaði um at hevna seg. Fyrst ætlaði hann at keypa sær rottugrút og smyrja tað upp á keksamolar og leggja teir upp á loftið. Men av tí hann var nakað argur at mýla, so var hann bangin fyri, at hann kundi sjálvur koma at bíta í hesar somu keksamolar, og so doyði hann. Nei, ikki var vert at gera tað. Nú hugsaði hann um eitt og annað, og eftir langa umhugsan kom hann til tað, at tað best mundi vera at læna eina rottufellu, og hann so gjørdi. Felluna fekk hann. Hann krøkti ein bita av garnatálg upp á krókin, og so setti hann felluna upp á loftið, beint har sum skógvarnir høvdu staðið. Nú skuldi rottan vera fangað. Fellan stóð eina nátt, hon stóð tvær, eingin rotta kom. Kennarin gekk hvønn morgun, áðrenn hann fór í skúla, upp á loftið til at hyggja eftir felluni. Hann skákaði henni á ymsar liðir, kveitti í hana, tómt var, og illa hýrdur gjørdist kennarin. Ódnarveður hevði verið alla jólaføstina, men aftan á nýár legðist hann við høgættarveðri, so bátarnir sluppu til útróðrar. Teir fiskaðu væl, og nógvur fiskur gevur jú altíð eitt slag av fiskaslógvi, og nú kundi rottan liva. Hon var niðri í fjøruni nærum hvørja nátt, og um dagin við, fór bara heim í holuna nú og tá til at sova. Hon hugsaði bara um fiskaslógv og át fiskaslógv. Fiskaslógv til døgurða, fiskaslógv til morgunmatar og ábit. Hetta var harralív. Men so kom ódnarveðrið aftur. Útróðrin helt uppat, og skjótt var hungur í rottuholuni. Tá mintist hon aftur á Skúlaloft. Eina nátt fór hon at pjaka sær millum skinns og háls. Tað gekk heldur seint, tí nú var hon nakað tjúkk, men upp kom hon. So spákaði hon runt á loftinum. Tó har var einki at finna, ikki eitt vet. Hon kom yvir móti skjøldrunum. Her var eitt lítið fitt hús. Dyrnar stóðu opnar. Hon stakk trýnið inn. Ho, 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 her er garnatálg innanfyri, og slapp sær heilt inn um. Men hvar var garnatálgin? Hon leitaði, leitaði, men einki hon fann. Roykurin fekk slevuna at dríva úr kjaftinum. Hon var um at gerast ør av matarlyst. Tó tá sá hon, hvar tálgin hekk og darlaði uppi undir loftinum. Hon gjørdi ferð á seg, reisti seg upp eftir afturbeinini og beyt í tálgina. Men hvat nú? Ein øgilig klamsur hoyrdist. Rottan slepti bitanum, skundaði sær at durunum til at sleppa sær út, men tær vóru læstar. Hon rann aftur og fram, úr einum horni í annað, men allastaðni var heilt fyri. Hon var innistongd. Hon hvein og hvein, nísti og pípaði, gnaðaði, skavaði, einki batt. So legði hon seg niður í botnin á felluni og ætlaði sær at sova. Tó fyrst át hon tálgabitan upp á sveðasvørð. Hon hevði ligið eina løtu hálvdúra, so kom dáttuliga kvøkkur í hana, tí eitt kom brestandi og brakandi upp gjøgnum loftstigan. Tað var kennarin. Hann hevði hoyrt hetta dumsið og hvinið uppi á loftinum og helt, at mestur mundi tað vera rottan, ið var komin í felluna, og nú fekk hann sjón fyri søgn. Hann tók felluna og bar hana oman stovuna og setti hana á borðið. Og so setti hann seg sjálvan í ein stól og hugdi at rottuni. Hann kundi síggja hana millum jarnteinarnar í øðrum endanum. Dekansett, segði hann, tú, ið oyddi mær mína eydnu, ást mínar deiligu skógvar, og voldi, at eg fríggjaði ikki til Mary Katrínu. Nú skal eg hevna meg, so tað munar. Nú skalt tú verða dripin, títt ódýggi. Sit og halt munn, trøllið títt, læt rottuni. Hevði tú ikki verið so gírigur, so høvdu skógvarnir verið heilir. Men har var einki uttan teir, trúgv mær, eg leitaði. Kennarin skilti ikki rottumál. Hann helt, at hon hvein av bangilsi, og sjálvur var hann ikki heilt væl til passar, tí rottan sat har inni og gløddi at honum, so kundi hon etið hann. Og í morgin skal kettan eta teg. Knasa teg sundur í molar, tá skalt tú eiga aftur fyri skógvarnir, helt kennarin fram. Tú ert so frægur, at tú eigur eina kettu, segði rottan, og tú ert snatari enn so, at tú nennir at geva eini kettu hús og kost. Rottan gjørdi eitt renningarlop fram ímóti jarnteinunum og kennarin var um at detta aftur øvutur av stólinum, eins og Elias. Sanniliga meini eg, hon ætlar at herja á meg, mutlaði hann. Nei, ikki er slíkt djór innihaldandi. Best er at seta hana út um til morgin. Og so setti hann felluna út fyri dyr. Tó hetta skuldi hann ikki havt gjørt, tí nú slapp rottan, og hann fekk ikki hevnt seg inn á hana. Og hann fekk ikki hevnt seg inn á hana. Tað var ódnarveður hetta kvøldið, ein stormur allan suðuri. Hvirlurnar kvinu og brustu húsanna millum. Dunið frá teimum hoyrdist langa leið. Tær rivu takið av húsum og veltu kjallaran um koll. Saktans kunnu tær taka eina rottufellu og tveita hana langa leið. Rottan sat og lurtaði eftir øllum hesum ymisligu og undarligu ljóðunum, og slíkt veður altíð ber við sær, og hon var heldur hjartkipt nú. Ein hvirla kom og tveitti felluna um koll. Ein onnur reisti hana upp á enda. Ein triðja legði hana á liðina. Og so ein, ið var nógv harðari enn hinar. Hon slongdi felluna eftir endanum móti einum spískum steini, so hurðin brotnaði. Fellan datt sundur, datt niður aftan fyri steinin, og har var hon liggjandi. Rottan var í ørviti av øllum hesum larminum. Skjótt stóð hon á høvdinum, so datt hon um rygg, so klamsaði hon gumpið móti jarðteininum. Men tá síðsta hvirlan kom og slongdi felluna móti steininum, tá svímaði hon. Hon raknaði skjótt við aftur og fór í ørvilsi at renna runt inni í felluni. So kom hon til ta sørlagu hurðina, og uttandura var hon. Tá rann vitið aftur at henni. Hon helt niðan í bøin, fann sær eina aðra holu og fór ikki aftur í skúlagrundina. Men tá kennarin um morgunin fann felluna, segði hann: Beistið hevur brotið seg út, og væl var, at tað hendi uttandura. Hesa myndina gjørdi eg av Hans Andrias Djurhuus sum 6 ára gomul. Altíð verið mín yndisbók, og tað er mang ein kvinna og maður, sum hava biðið meg lisið hesa søguna upp, so nú fáa øll hana, sum hava hug at hoyra hana. Takk fyri, eg hopi, hetta riggar. Túsund takk. Og thumbs up.